Azul fell-awen, azul fell-akent, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, ḍemɛeɣ d akkenni aql-iken deg waṭas yid-wen da. Ma d-iniɣ ssarameɣ ad tilim deg waṭas, yettusemma ssarameɣ aṭas deg-wen ara yettekkin ɣef la vidéo-agi, ad twalin alamma tekfa. D akkagi kan ara yi-temmlem belli tḥemmlem-iyi, belli ayen akkagi xedmeɣ iɛǧeb-iken, i wakken ad rnuɣ ad xedmeɣ akter, ad fkeɣ ugar si tmussni-w i kunwi d kunemti i yestenfiɛen yis-sen. Ass-a ad mmeslayeɣ ɣef tirezzaf cwiṭ, ad mmeslayeɣ ɣef tuffɣiwin cwiṭ, xas ulamma mačči d la Saint-Valentin, la Saint-Valentin iɛedda lweqt-is n useggas-agi, tɛedda, tin n qabel mazal ur d-tusi ara. Ihi nekk bɣiɣ ad iniɣ belli tayri tella kul ass, tuffɣiwin llant kul ass, tirezzaf llant kul ass, isuhar neɣ les rendez-vous ttilin kul ass. Ihi tura ad fkeɣ akkagi kra n tririyin ɣef tuttriwin neɣ isteqsiyen i d iyi-d-yewwḍen ɣef wayen yeɛnan annect-agi. Tamezwarut, mi ara tilim tessnem yiwen di tilifun neɣ di l'internet, di Facebook neɣ d anda nniḍen, mbeɛd ad awen-d-yefk rendez-vous neɣ awen-yefk asiher i wakken ad temlilem. Ad tekkem akk di leqlala. Amek ara txedmem i wakken ad temlilem? Tamezwarut, i uheggi n usiher-agi, ttmeslayeɣ di tlawin, i teqcicin, nekk ma ad aseɣ ɣer dagi xeddmeɣ-d les vidéos, xeddmeɣ-t-id i tlawin. Irgazen ẓran d acu ttnadin, ẓran d acu i ḥwaǧen. Tilawin umi ttmeslayeɣ neɣ umi heddreɣ, tiqcicin umi d-ttakeɣ iwellihen i wakken ur ɣellint ara di tfextin. Tamezwarut, ilaq ad teẓreḍ asiher amezwaru neɣ le premier rendez-vous sani ad kem-yawi, sani ara truḥem. Ma yella le restaurant, ilaq ad teẓreḍ d acu ara telseḍ. Ad telseḍ lḥaǧa i iwulmen i tuffɣa-nni. Ma ar lɣaba, ar teẓgi, kem-yawi ad tḥewṣeḍ dinna, ilaq lǧin akked les baskets. Ma yella tuffɣa tamezwarut yirkul neɣ rendez-vous amezwaru i m-yefka umeddakel-im neɣ aḥbib-im, yefka-yam-t, yewwi-m ar lpark, ar lɣaba, ḥṣu belli wagi ulac leɛquba yid-s, ulac tameddit yid-s. Yessufeɣ-ikem kan, xaṭer yesɛa une mission bien précise akken yeqqar winna. Yesɛa ccɣel ad t-yexdem, i ifuk ad m-d-yini bye bye. Ihi, jamais ad tqeblemt ad d-tili tuffɣa-nkent tamezwarut neɣ first date ar lɣaba, ar teẓgi. Ok? Neɣ ad kem-yessufeɣ i wakken ad kem-yawi ad tḥewṣeḍ di ṭumubil, umbeɛd ad yipparki. No. Tagi, ala. Ihi, d acu ara d-iniɣ? First date, neɣ tuffɣa tamezwarut, amer lebɣi ad truḥ neɣ ad tili di le restaurant. Ad kem-yawi ar useččut, aseččut, restaurant, anda ad iṣerref fell-am, anda ad m-d-yaɣ lfaḍur neɣ imensi. Ma yella tewwḍeḍ ar restaurant-nni, twalaḍ mi teččam, terwam, netta ixelleṣ taḍebsit-is, kemm yenna-yam-d ilaq ad txellṣeḍ weḥd-m, xaṭer txeddmeḍ, xaṭer tetteffɣeḍ, xaṭer tennumeḍ tettaɣeḍ granṭiṭa i leɛmer-im, ass-nni ad teẓreḍ, xaṭer kullec icudd di tuffɣa tamezwarut. Ma yella tuffɣa tamezwarut tgerrez, ddunit-nwen yakk ad tgerrez. Akka, di tuffɣa-nni tamezwarut, first date, premier rendez-vous, dinna ara twaliḍ tayri deg wallen n win i tḥemmleḍ. Dinna ara twaliḍ ma iḥemmel-ikem. Xaṭer ma iḥemmel-ikem, ur yesmuqul ara ar tḍebsit-im. Kemm ad tetteḍ, netta ad kem-id-yesmuqul. Argaz ara yettwalin tameṭṭut tsett, yebɣa ad d-yini, yebɣa ad as-yesseḥbes talqimt da, iwakken ur tettɛeddi ara. Yebɣa ad iwali tameṭṭut-agi ma yella tsett aṭas neɣ tsett cwiṭ. Kunemti tiqcicin tilawin, mačči zdat-s ad teddmeḍ taferciṭ akked lmus, ad tetteḍ s leɛqel, netta am yini ad teččeḍ, as-tiniḍ aha ṣṣeḥḥa, umbeɛd asfi ad tzewǧemt, ad tesmireḍ akk afrijider-nni, ad tɛeddiḍ ar winnat, ar uɛebbuḍ-im, ad s-yini tagini, ur ẓriɣ anect tamurt i tt-id-yefkan, terwa ccer deg uxxam-nsen. Tis snat, mi ara tettetteḍ di le restaurant, ečč s tawat, ečč s leɛqel, issin amek ara teččeḍ, ur ɣelli ara, ur ttemmeɣ ara ɣef tḍebsit-nni, amzun akken tikkelt tamezwarut ara twaliḍ lmakla zdat-m. Xaṭer ayagi daɣen yettmuqul-it wergaz, yettarra-d tamawt ɣer ɣur-s. Akkenni tameṭṭut daɣen, kemm daɣen tzemreḍ ad twaliḍ amek i isett, ma yella yesɛa l'étiquette-nni neqqar, ma yella argaz-agi, xaṭer amek ara yili, nniɣ-d ass amezwaru, akken ara tt-yawi. Ma ixdem-as akkagi, yebda yeccencaw ayaziḍ-nni ɣef ṭṭabla, ḥṣu belli akken ara tt-yawi irkelli ddunit-is. Ihi, nniɣ-d ass amezwaru ad twalim amek ara truḥem, amek ara telḥum i tudert, ɛla ḥsab taḍebsit tamezwarut ara tcerkem jmiɛ. Argaz, ma iɛreḍ-ikem-id ar le restaurant, umbeɛd am d-yini, a tilifun, tura ad uɣaleɣ, ad iruḥ bqa ɛla xir, yettusemma xas bnu fell-as, d kemm ara ixellṣen. Tagi tamezwarut. Ma truḥemt ad teffɣemt, daymen ilaq ad tawimt idrimen yid-kent, xaṭer ur teẓrimt ara ɣef wanwa ara d-teɣlimt. Llan yergazen ur nettḍeḥi ara, ur nettneḥcam ara, ad ččen alamma ṛwan, umbeɛd ttaǧǧan tilawin nitenti i yettxelliṣen. Argaz ara yeǧǧen tameṭṭut, nettat ad s-ixellṣen imensi neɣ lfaḍur ass amezwaru imi ffɣen, yebɣa ad d-yini ur tt-iḥemmel ara. Ur m-yettxelliṣ ass-a, ur m-yettxelliṣ azekka, ur am-yettxelliṣ 20 sna mbeɛd zzwaǧ-nwen. Ad d-tneṭqeḍ yiwwas ad s-tiniḍ xelleṣ-iyi, am yini d kemm i yennumen tettxelliṣeḍ. Yallah, ɛeddi, kemmel. Ha? Azekka ad tzewǧem, ad tilim deg uxxam, ad s-tiniḍ acuɣer ur yessufuɣeḍ ara, acuɣer ur yettawiḍ ara le restaurant am akken yettawiḍ zik. Am yini d kemm i yettawin zik, mačči d nekkini. Ayɣer? Xaṭer d kemm i yettxelliṣen. Ihi di tuffɣa tamezwarut, first date, premier rendez-vous, ilaq ad yili di le restaurant, deg useččut. Ilaq d argaz ara ixellṣen, xaṭer ma ur ixelleṣ ara, yettusemma ur iḥemmel ara tameṭṭut-agi. Tebɣiḍ-iyi? Tebɣiḍ ad teffɣeḍ yid-i? Sers-iten-id ɣef ṭṭabla. Mel-iyi-d cḥal swiɣ. Mel-iyi-d acu-t wazal-iw. Ha? Mačči truḥeḍ ad yi-d-tawiḍ aɣrum s lkacir akked ufermaǧ neɣ lpati neɣ ur ẓriɣ d acu, ay tawiḍ ay tesɣimeḍ nekkini ddaw tzemmurt n lexla, ur ẓriɣ anda. Ok? Win i iḥemmlen yiwet, ilaq ad tt-iqader. U ilaq ad as-imel. Ur theggaḍ ara ad teffɣeḍ, ur tteffeɣ ara. Jmeɛ idrimen-ik alamma tḥellaḍ taḍebsit yeččuren ad teččem di sin. Nekk ḥemmleɣ ad ččeɣ pizza, ad tt-nečč di sin, netta cwiṭ, nekk cwiṭ. Meɛna nili nemsefham, mačči first date. Tagi mačči first date. Mačči tikkelt tamezwarut. Tikkelt tamezwarut mačči d lpizza i yettawi urgaz tameṭṭut ad tečč. Ad telqeḍ azemmur dinna. Ilaq ad tt-yawi dans une place neɣ amkan romantique. Wagi ma deg la iḥemmel-itt. Ur d-qqaret ara ur sɛiɣ ara idrimen, ur d-qqaret acemmek. Xaṭer win i iḥemmlen tameṭṭut ad yessers azal-is. Ur d-qqaret ara profiteuse, matérialiste, ur ẓriɣ ara d acu. Ma kac menha tagini yakk. Acuɣer tameṭṭut ticki d nettat i yettṣerrifen ur d-thedder ara, ur txeddem ara leḥsab i wayagi? Ula les cadeaux d'anniversaire. Tameṭṭut i d-yettaɣen i urgaz akadu ɣlayen wala argaz. Argaz itettu l'anniversaire n tmeṭṭut-is. Kan ur t-yettwali ara di Facebook. Yenna-yas-d Facebook amulli ameggaz i tmeṭṭut-nni, tili yeẓra ara. Mačči mi d-teḥḍer ad nemmeslay ɣef yidrimen, ad s-inin tameṭṭut taṭemmaɛt. Mačči d taṭemmaɛt, akkagi d-yeǧǧa Rebbi ddunit. Imezwura akkagi xedmen. Ilaq ad netbeɛ. Nekni nettɛanad di tcewwaḍin akken neqqar, tixettarin. Ayen n diri nettɛanad, nettazzal ad t-nexdem. Ayen yelhan ad d-yernun lqima i tmeṭṭut, ad s-yernun azal, ur t-nxeddem ara. Neqqar-as tihinna d taṭemmaɛt, tihinna tettqellib ḥaca idrimen, tihin akka, tihin akka. Tameṭṭut tettnadi laman. U laman-agi, dagi ara d-yettwasbeggen. Ma yella ur s-yesbeggen ara urgaz di tuffɣa neɣ di temlilit tamezwarut, ur t-id-ttaf ara anda nniḍen, ulac lettkal ad t-id-temlil yiwwas. Atan ihi d acu d-nniɣ ɣef tuffɣa tamezwarut. Nniɣ-awen-d ilaq ad teẓrem le restaurant sani ara truḥem. Tis snat, ad twalim d acu ara telsem. U ad twaliḍ argaz-nni ukud teffɣeḍ d acu i yelsa. Xaṭer llebsa daɣenni d azamul, c'est un symbole n wassaɣ neɣ la relation. Ma yewwi-kem ar restaurant, Allah Allah, chic, yelsa-yam-d jean, les baskets, ur iquder ara amkan-nni uɣur yekcem, ur kem-iquder ara ula d kemmini. Les baskets akked jean ttlusun-ten medden imi ara leḥḥun di berra, ma ruḥen ad qḍun. Mačči imi ara awin tameṭṭut first date neɣ premier rendez-vous. Tis snat, nniɣ-d argaz uqbel ad yawi tameṭṭut ar restaurant neɣ ar usečču tikkelt tamezwarut, ilaq ad yili yessen-itt. Ilaq ad yili yeẓra d acu tḥemmel, d acu tekreh. Mačči nettat tesɛa l'allergie i les crevettes, netta ad tt-yawi ɣer seafood restaurant. Nettat ur tḥemmel ara yakk ad tečč ayen i d-yeffɣen si lebḥer. Netta ad tt-yawi ɣer restaurant din. Ayɣer? Iwakken netta ad yessed taɛebbuṭ-is, nettat ulac d acu ara tečč. Argaz uqbel ad yawi tameṭṭut ar usečču neɣ ar restaurant, ilaq ad yissin d acu tḥemmel ad tečč, d acu tebɣa, d acu ara s-iɛeǧben. Ad tt-yawi, d netta ara d-yekmandin. Ma yaweḍ ar din, ur s-iqqar ara d acu ad teččeḍ. Ad yili yeẓra d acu tḥemmel. Mi d-yusa serveur, ad s-yini efk-as-d aya d uya d uya. Iwakken ad as-imel i tmeṭṭut-nni belli atan iḥemmel-itt, atan yeẓra d acu tḥemmel, d acu tebɣa. Amek ara iẓer? Imi ara ttqeṣṣiren, xaṭer mačči tikkelt tamezwarut kan s-yini hop, iwala ṣṣbeḥ tameddit ad tt-yawi ar imensi. Ala. Yiwen ara yawin tameṭṭut ɣer imensi, ad tt-yawi wakken ad as-yini ḥemmleɣ-kem, bɣiɣ ad kem-aɣeɣ. Fhem-iyi-d? Ihi, uqbel ad naweḍ ɣer l'étape-nni, ilaq ad neḥṣu belli argaz-nni yeɣra tameṭṭut-nni, yeẓra yakk d acu tḥemmel, d acu tḥemmel ara, nettat kif kif. Nniɣ-awen-d yumayna, mi ara nruḥ ɣer restaurant, tameṭṭut tebɣa ad tečč lḥaǧa, argaz ad s-yini i userveur, xaṭer netta d amecḥaḥ, ur yebɣi ara ad ixelleṣ aṭas, ad s-yini efk-as taḍebsit n les frites, rnu-yas-d snat tmergazin. Nettat ur tḥemmel ara lmergaz, ixeddem-as wazi, ixeddem-as aya, ad tt-iqber, ad tt-yehlek, ad tt-ineɣ. Nniɣ-awen-d ala. Nniɣ-awen-d ay irgazen, ma tawim tilawin-nwen ɣer restaurant, yefka-yawen-d ccaf neɣ yefka-yawen-d le serveur-nni la carte, le menu, kul yiwen iwali le menu-nni, kul yiwen yawi-d ayen yebɣa ad yečč. Nekk i d-nniɣ. Bṣaḥ nekkni di tmetti-nneɣ, ala, argaz ad yawi tameṭṭut-is, d netta ara s-yinin ad teččeḍ wagi bessif, xas ur tḥemmel ara, ixeddem-as l'allergie, ad tt-yehlek, ad tt-id-yawi di sbiṭar, ad tt-iseyyef i wakken ad tečč. Qqareɣ-awen-d ala, ǧǧet tilawin-nwen ad xtiren. Ass-agi ad awen-t-id-iniɣ akken nniḍen. Ma tawim tilawin-nwen, mačči tilawin dayen, tessnemt-tent, tiḥbibin, ar restaurant i wakken ad ččent, ilaq ad tilimt teẓramt d acu ḥemmlent, d acu ḥemmlent ara, d acu l'allergie sɛant, d acu l'allergie ur sɛint ara, d acu i ilaq ad ččent, d acu ur settent ara. Akka, bac mi ara truḥeḍ, ad s-tiniḍ i le serveur, efk-as-d aya, tefkiḍ-as-d aya, nettat ad teqqim, ad tewhem. Tmarkiḍ les points. D'accord? Ad s-tini, waw, wagi yeẓra d acu ḥemmleɣ. Di lehdur-nwen, deg uqeṣṣer-nwen, tameṭṭut daymen ad d-tini, ḥemmleɣ wihin, ḥemmleɣ tihin, ḥemmleɣ akka. Ma tewwi-tt ar restaurant-nni tḥemmel yakan, tečča teswa terwa. Uqbel ad tkumandiḍ, dayen, terwa. Acuɣer i terwa? Xaṭer temmektaḍ belli k yiwwas tenna-yak ḥemmleɣ restaurant leflani, keččini di le rendez-vous-nwen amezwaru neɣ asiher-nwen amezwaru, tewwiḍ-tt yakan srid s amkan-nni. Dagi-nni, wigi wid yebɣan ad markin les points, arut. Cfut ɣef wayen i awen-d-qqareɣ, xaṭer dagi ad ken-yenfeɛ. Mi ara tefkem rendez-vous i tmeṭṭut, i tikkelt tamezwarut, ma truḥem ad tt-id-tawim seg uxxam, ad terǧum zdat tewwurt. D ayen isehlen, d ayen yelhan, meɛna nekkni di twaculin-nneɣ tiqbayliyin, tagi ulac. Ad s-tini yemma-s aql-i ad ruḥeɣ ar tmeddakelt-iw ad ɣreɣ, nettat ad truḥ ar uḥbib-is. Imi ẓriɣ belli tagi ulac-itt di tmetti-nneɣ, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ s axxam-nsen ad tt-id-tessufɣeḍ zdat baba-s akked watmaten-is, iwakken ad teddu ad tečč yid-k. Mi ara s-tefkeḍ le rendez-vous, asiher, anda temlilem, ilaq ad tawḍeḍ uqbel-is. Ilaq, mi ara d-tas, ad k-id-taf din. Kemmini ma truḥeḍ, ilaq ad tafeḍ argaz-nni dinna. Ma iḥemmel-ikem, ad d-yaweḍ ssaɛa uqbel. Ur d-yettas ara en retard, umbeɛd ad am-d-yini ulac lbus, ulac aṭaksi, teṭṭef-iyi circulation. Teɣli ṭumubil en panne. Ok? Xaṭer wagi, ma yella yeḍra-k, yettusemma argaz-agi, il est pas sérieux. Llan wid i d-yettaken les rendez-vous i teḥbibin-nsen daxel le restaurant-nni, neɣ salon de thé, neɣ ur ẓriɣ ara. Ass kamel nettat ad tettraǧu, netta ur d-yettas ara, nettat ṭṭabla-nni teččur d lqahwi. Xaṭer ur tezmireḍ ad teqqimeḍ di lqahwa mebla ma d agella teswiḍ kra. Kul 30 dqayeq ilaq ad tessutreḍ kra. Neɣ mulac kker eǧǧ amkan i wiyaḍ. Ihi, argaz ara yeǧǧen tameṭṭut daxel le restaurant ad tettraǧu, mačči d ayen yelhan i yexdem. Nniɣ-t-id, daɣen wa d as-d-ɛiwdeɣ tura xaṭer ur t-id-sfehmeɣ ara akken ilaq. Ma yella truḥemt le restaurant, netta ixelleṣ weḥd-s, kemm txellṣeḍ weḥd-m, yebɣa ad m-d-yini belli ulac d acu i ɣ-icerken. Neffeɣ-d ad nečč jmiɛ, kul yiwen ifuk taḍebsit-is, imceḥ-itt, ikcem s axxam. Akka, xaṭer argaz ara iḥemmlen tameṭṭut, d netta ara ixellṣen. Xas d tameṭṭut ad d-iɛerḍen argaz, ad s-tini bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer le restaurant, neɣ ass-agi yehwa-yi-d ad ččeɣ aya d uya, ad s-yini lḥu-n ad kem-awiɣ, d netta ara ixellṣen. Ur s-yeqqar ara d kemm i yebɣan, sers-iten-id kemm si lǧib-im. Ayen akka i d-qqareɣ d ayen iḍerrun, d ayen i walant wallen-iw ar tura, ar ass-a n wussan. Maca aṭas ayagi i d-xedmeɣ tadwilt ɣef annect-a. Ihi, argaz ilaq d netta ara ixellṣen i tmeṭṭut-is. Tagi d tamezwarut. Ma yella yessen d acu i tḥemmel, d acu i tsett, d netta ad ikumandin deg umkan-is. Yiwet tɣawsa nniḍen, kumandit ayen ɣlayen din. Mačči tabwaṭ n les frites neɣ taḍebsit n les frites s 2 euros ara yi-d-terseḍ. Wamag 2 euros, mačči 2 euros i swant les frites di le restaurant, waḥed 10 euros neɣ 15. Restaurant mačči gargotier, mačči kif kif. Ihi, ilaq ad s-d-tawiḍ lḥaǧa ara s-imlen belli ɣlayet ar ɣur-k tmeṭṭut-agi-nni, tesɛa azal. Mi ara theddrem, mi ara tettmeslayem di le restaurant, on your first date, ass amezwaru n temlilit-nwen, ur d-theddreḍ ɣef les problèmes n lxedma, neɣ uguren teǧǧam deg uxxam, neɣ ayen i wen-yeḍran di lakul. Ur heddret ɣef wacemmek. Hedret ɣef yimal. Acuɣer i tt-id-tewwiḍ ɣer restaurant-agi? Teɛǧeb-ak? Ini-as acuɣer i k-teɛǧeb, d acu i k-iɛeǧben deg-s. Medḥ-itt-id. D ayagi i tettraǧu tmeṭṭut. Ur ilaq ara ad teǧǧem tilifun-nwen yecɛel wass kamel kenwi ad twalim anwi d-yewren, anwi i d-ixedmen j'aime di Facebook, anwi i d-yessawlen. Tilifun ur d-itteffeɣ ara si lǧib, ur d-itteffeɣ ara si ṣṣak. Ok? Ur ttruṣuyet ara yakk tilifun ɣef ṭṭabla. Taɣawsa nniḍen, ur d-heddret ara f les ex-nwen. Neɣ a s-yini, tesmektaḍ-iyi-d taḥbibt-iw-nni tamezwarut, neɣ kemm tifeḍ taḥbibt-iw tamezwarut, nettat ad as-tini uqbel-ik ssneɣ yiwen bṣaḥ ur yexdim ara am keččini, ur truḥem ara ar dinna i wakken ad txedmem taqrint. Netta s-yini, yah, argaz-is neɣ aḥbib-is amezwaru tewwi ɣer restaurant, nekk aql-i wwiɣ-t-id, yettusemma d restaurant i s-iɛeǧben, mačči nekkini. Ok? Ur ilaq ara ad tjebdem awal neɣ ameslay ɣef les ex-nwen, ɣef uguren-nwen, Ur ilaq ara ad txedmem taqrint gar tagnit i tesɛeddayem tura lakked wayen i yeḍran uqbel. Mačči d lawan-is, mačči d amkan-is. Daymi cḥal n widak i yettruḥun ar restaurant ttendemmayen, qqaren-as: "Awufan ur ruḥeɣ ara, awufan ur ffiɣeɣ ara." Aṭas n widak i iruḥen first date, umbeɛd ffɣen-d syenna, nnuɣen, ur uɣalen ara yakk mlalen. Tigi d lɣelṭat i xeddmen yimdanen. Tilifun ala, ur hedder ara f wiyaḍ, ur tcliɛeḍ ara lǧiran-nwen, neɣ ma tɛeddaḍ deg ubrid twalaḍ amcic aberkan, netta d acu n uɣbel tikcem. Ilaq ad thedrem ɣef wayen yesfilliten i wayen yelhan, ayen i d ara d-iwalin neɣ ara wen-d-isbegnen imal-nwen neɣ l'avenir-nwen together, kif kif, jmiɛ, ayen ara tt-yeǧǧen mi ara tekcem s axxam ad k-targu, ad tḥir melmi ad temlilem tikkelt nniḍen. Akka? Jamais s-tiniḍ i tmeṭṭut ass-agi nekk i kem-id-iɛerḍen, azekka ad kemmini, err-iyi-tt-id. Wagi mačči la galanterie yakk, mačči d arṭal. Kečč i tt-yebɣan, kečč i tt-iḥemmlen, d kečč umi teɛǧeb, mel-as-d, sbeggen-as-d azal i tesɛa ɣur-k. Akka? Neɣ mulac, ma yella ur texdimeḍ ara ayen akk i ilaqen i wakken ad tesɛuḍ tmeṭṭut-agi, jamais ad tesɛuḍ. Leɛmer ad tesɛuḍ. Xaṭer nettat, le premier rendez-vous-agi nwen, d win i d aneggaru ɣur-s. Timlilit-agi tamezwarut, din le scanner ara iɛeddin. Din ara tẓer ma tkemmel yid-k neɣ ala. Ihi, ilaq ass amezwaru ad s-truḥem s leɛqel. Win yebɣan ad d-yexḍeb yiwet, mačči di temlilit tamezwarut. U dɣa tiqcicin-agi-nni irkelli, tin umi yessawel uḥbib-is ad tawi restaurant, waw, ass-agi yeqqen taxatemt. Ala, ur yettqqen ara taxatemt. Aṭas umi yettali sskeṛ. Ayɣer? Xaṭer truḥ terḍel taqendurt ar tmeddakelt-is, truḥ texdem-d aya ar teḥbibt-is, truḥ tewwi-tt-in ar tǧaret-is, i wakken ad truḥ ad tṣegged. Ass-agi ay d-ixḍeb, ur kem-id-ixeṭṭeb ara. Iɛreḍ-ikem ar restaurant i wakken ad kem-yissin akteṛ, i wakken ad tɛeddim lweqt jmiɛ, mačči i wakken ad m-yerr taxatemt. Mačči ass amezwaru i ttarran taxatemt, aql-aɣ di 2021. D'accord? Ihi, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Ilaq ad truḥem, ad txedmem deg wallaɣ-nwen belli timlilit tamezwarut tella-d i wakken ad temyussanem, i wakken ad twalim ma yella ih ad tkemmlem neɣ ala ad tḥebsem da. Tagi umi tettwaxdem temlilit tamezwarut. Akka, nemsefham? Ihi ilaq ad s-truḥem s ttawil. Ma yella d akadu, tarzeft, ticki d amulli neɣ l'anniversaire n urgaz-nni, tameṭṭut ad s-texdem akadu. Meɛna jamais, aql-i qqareɣ-t-id nekkini, wa as-d-ɛiwdeɣ. Tagi lɣelṭa i xeddment tlawin. Ur s-xeddem ara akadu nnig n wayen i m-yexdem netta. Jamais ad tezwir tmeṭṭut ad s-texdem akadu i urgaz. Ok? Ssneḍ-t iḍelli, ass-agi temlalem, azekka l'anniversaire-ines netta. Efk-as une carte, xdem-as amulli ameggaz. Ṣber alamma d l'anniversaire-inem kemmini, twaliḍ d acu ara m-d-yefk. Ad teẓreḍ azal-im ɣur-s. Nekka, qqareɣ-t-id yal tikkelt, irgazen ur cliɛen ara di les anniversaires neɣ deg imulliten-agi, ur cliɛen ara di trezzaf, ur cliɛen ara di les cadeaux. Dɣa kemmini, ma yezwar-d umulli-ines, ini-as amulli ameggaz, tefka-as lḥaǧa sɛan azal, lḥaǧa swayes ad kem-id-yettmektay. Tarǧuḍ alamma d amulli-inem i d-iteddun, twaliḍ d acu ara m-yefk. Dinna ara teẓreḍ lqima-m ɣer ɣur-s. Akkagi ara twaliḍ, u yal tikkelt ur ilaq ara tameṭṭut ad tesbeggen i urgaz belli tettmettat fell-as, belli ma iruḥ-as temmut, ur tezmir ara ad tɛic. Ilaq ad tissin azal i tesɛa nettat ar wergaz, ad twali nettat d acu i lqima i s-yefka netta deg wul-is lakked ddunit-is. Akkagi kan ara tzemremt ad telḥumt. Ur ttaket ara kullec ɣef tikkelt, neɣ ma ulac ad tendemmemt. Ma deg la tefkemt akk l'oxygène, kunemti ulac acu akk d-yeqqimen i wakken ad tnefsemt. Akka, ha-t-an ihi d acu i ilaq ad txedmemt, am akken i d-nniɣ, mi ara truḥemt ar le restaurant, mi ara teffɣem jmiɛ, nniɣ-awen-d ɣef wacu ad temmeslayem, nniɣ-awen-d d acu ara telsem, nniɣ-awen-d daɣen, ma tilim theddrem di le restaurant, nekkini, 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 ala, ur ttruḥumt ara i wakken ad tezzenzemt iman-nkent, i wakken ad s-yini, waw, tagi ulac wi tt-yifen. Ur d-hedder ara nekkini, nekkini. Laisse-le découvrir. Anef-as netta ara yeẓren d acu-kem kemmini. D netta ara d-yinin kemmini, kemmini. Akka? Daɣenni, llan wid yettruḥun ar restaurant, heddren f le sport, heddren f la politique, heddren. Mačči d lawan-is. Mačči entretien d'embauche. Ad testeqsiḍ. Acḥal tesɛiḍ n niveau-inem, acḥal d-tettawiḍ di le bulletin, acu-t la spécialité txedmeḍ, acu, non! Mačči deg le restaurant i heddren medden lecɣal-agi. Ilaq ad tissinem amek ara tqablem tagnit, ara tqablem taswiɛt, tissinem d acu ara d-hedrem. Kul yiwen ad yissin wayeḍ ɛla ḥsab la discussion, d ameslay i d-yettawin wayeḍ, awal i d-yettawin wayeḍ. Kemm ad tissineḍ amek-it, netta ad kem-yissin amek-ikem. Ur ilaq ara ad txedmem aseččut-nni neɣ le restaurant-nni amzun d ring de boxe, lukan ad truḥem ad tennaɣem dinna, neɣ ad txedmem la salle ḥerca, ad truḥem ad txedmem le meeting. Akka? La musique, généralement, tettili la musique. Ma tilim dans un restaurant, ǧǧet lexyal-nwen ad yinig. Ǧǧet ulawen-nwen ad srifgen. Teǧǧem ayen ara d-yeffɣen deg imawen-nwen, deg uqemmac-nwen, ad yili d ayen yettḥulfum, d afrayen-nwen, d les sentiments-nwen ara yeǧǧen abrid i wawal. Akkagi kan ara tkemmlem. Neɣ ma ulac, ma yella tebdam lekdeb, tebdam zzux, tebdam ayen nniḍen, ad tebdum ad tettqewqiwem, mi ara d-temlilem azekka, ad tilim tettum yakan d acu tennam iḍelli. Nemsefham? Ssarameɣ-awen ihi tayri yeǧǧuǧgen d ussan ihulen, myeḥmalet, tettḥadarem iman-nwen.